Ucapan yang buruk yang ditujukan kepada seseorang itu akan naik ke langit, lalu pintu langit itu akan tertutup, lalu dia akan turun mencari orang yang diucapkan. Kalau orang itu tidak pantas menerima ucapan itu, maka ucapan itu akan kembali lagi kepada yang mengucapkannya. Ini hakikat ucapan buruk orang kepada kita. Misalnya orang bilang, kamu bakal jadi perawan tua, kamu gak akan pernah punya anak, kamu akan gagal, kamu ini, kamu itu. Dia ucapkan kalimat-kalimat kutukan gitu. Dia bukan hanya mencela, tapi seolah-olah mengutuk, mendoakan yang buruk-buruk dengan kalimat celaannya. Maka ucapan itu akan naik ke langit, dan langit tidak menerima kecuali yang baik-baik. Sehingga pintu-pintu langit tertutup, ucapan itu akan turun ke bumi, mencari orang yang diucapkan. Siapa yang ditujukan, dia cari. Ketika ada di atas ubun-ubun kepalanya, kalau orang itu ternyata nggak seperti yang diucapkan, nggak pantas kayak gitu, maka ucapan itu akan kembali lagi kepada yang mengucapkan.